Бельгехь вехачу Европерчу диаспорца болх барехула координатор волчу Ампукаев Рамзана фейсбукехь пост хӀоттийна, Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан винчу денца декъала веш. Цо иза дина махкал арахь бехачу 100 000 махкахойн цӀарах. И йоза цо дитар бахьана долуш, ЭрхӀа тӀе бахана бу Ӏедалша лело харцо ницкъ бар ла ца делла, республика йитина малхбузе дӀабахана нохчий. Цара дӀахьедарш до, Нохчийчоьнан куьйгалхошца уьйраш йолчу Ампукаевна цхьа а бакъо ца хиларх лаьцна шайн цӀарах къамелаш дан. Хаам. Ампукаев Бельги дӀавахана 2000-гӀа шераш дуьйлалуш, оцу пачхьалкхан Ӏедалша цунна политикан мухӀажиран статус елла, цул тӀаьхьа махкал а делла. Цул хьалха нохчийн информацин центр кхоьллина Ичкерин официалан векал вара Ампукаев Польшехь. ТӀаьхьо цо куьйгалла дира нохчийн мухӀажирийн тайп-тайпанчу цхьаьнакхетаршна а, юкъараллашна а. Цо дӀадолорчу 2008-гӀачу шарахь Нохчийчохь гучуелира «ЦӀа боьлху некъ» цӀе йолу Ӏедалан программа, яздо «Новая газета». «Нохчийчоь тахана» сайто вовзуьйту Ампукаев Европерчу нохчийн диаспорца бечу балхахула координатор санна. Халкъан цӀарах дӀахьедарш дан ша бакъо йолуш верг ву цхьа мехкан президент. Иза бакъо йолуш ву, нагахь халкъо бакъонца хаьржина велахь бохучух тешна ю Германехь еха Нохчийчуьра Сацийта цӀе йолу мухӀажир. 20 шо ду со даймахкахь хиланза, КадыровгӀаьргахьа кхаж ца тесна ас. Цундела Ампукаевна хьовха, сайн цӀарах къамелаш дан ур-атталла мехкан куьйгалхочун бакъо ю аьлла ца хета суна, боху Сацийтас. Эмиграцехь 10 шо даьккхинчу Нохчийчуьра седина ца лаьа Ампукаевс вуьйцучу 100 000 нохчочун юкъахь хила. Шайна цхьаъ везахь, иза декъалвахь а дера, иза церан шайн гӀуллакх ма ду. Амма берриг нохчийн цӀарах иза дар оьздангаллин зулам дар ду. Лекхийтахьа дифирамбаш, серенадаш шайн цӀарах. Тамусин кӀант доьза вайна Нохчийчохь 2006-гӀачу шарахь. Дуккха а шерашкахь иза лехар дисина цхьа а жамӀ доцуш. ТӀаккха цуьнан дезна махках яла. Лаам бац сан я хаза, я декъала ван, сайн кӀант лачкъон муьлххачу агӀор хиллехь а декъехь хиллачу стагана, боху Тамуса. Нохчийчохь лар йоцуш байначу махкахойн кхоллам къасталц цхьа а декъала ван дагахь вац ша, боху Америкехь вехачу Руслана. Сайга хаьттича, ас бакъо лур яцара. Мичахь бу кегийрхой Бакаев Зелимха, Тепсуркаев Салман бохучу хаттарна кхетадош жоп даллалц. Суна сайна и шиъ вевзаш вац. Амма суна хаьа, и шиъ Нохчийчоьнан территори тӀехь вайна хилар. Кхин а суна хаа луур дара, Европехь бехачу махкахойх мила ву оцу 100 000 стеган тептарна юкъахь, ЭрхӀа тӀе вахарца хоьтту Руслана. Кадыров Рамзан винчу денца декъалвар дуьххьарлера оцу кепара дӀахьедар дац Ампукаевс дина долу. 99% Европехь бехаш болчу нохчашна Кадыров Рамзан веза а веза, цара лара а лору. Цунна курс къобал а йо хаам бина цо 2016-гӀачу шарахь Конституцин де даздан Соьлжа-ГӀалий веана волуш. Цо иштта емал йира Нохчийчохь адамийн бакъонаш ларъярехьа Европерчу нохчийн диаспоран векалша еш йолу митингаш. Уьш митингаш яц. Уьш шелоне арабаьхна, цхьа а хӀума хууш боцу зударий, бераш а гулдар ду. Европехь волчу 150 000 нохчочух царна гӀортор еш цхьа а вац. Цхьа а вац цара бохучунна реза а, дӀахьедар дира Ампукаевс. Ша дуьххьара Нохчийчу вахале хьалха Ампукаев Рамзана телефон туьйхира, ша леррина миссия эцна воьдуш ву цига республикера Европе схьаоьхучу мигрантийн тоба сацо аьлла. Ампукаевс бохура, ша дуккха а мухӀажарш латточу лагершкахь хилла. Цигахь вуно ирча хьелаш ду, ткъа ша цунах лаьцна меттигерчу телевизионехула бахархошна дийца вогӀуш ву аьлла. ТӀаккха аса хаьттира цуьнга, хьайн доьзал цӀа буьгуш буй ахь? Цу хаттарна цо жоп делира: бац. Уьш кхузахь буьсур бу. Аса хаьттира, цунах нах муха кхетор бу ахь? Европехь оццул вон хилча, хьан доьзал хӀунда бисина цигахь бохучунна дагалоьцу Ампукаевн балхах лаьцна Ичкерин депутат Исханов Хьусайн. Политикан бахьанашца эмиграци йинчу нохчаша декъалвийр вац Кадыров, боху цо. Цу тайпа бакъо хьан елла Ампукаевна, суна ца хаьа. Цкъа а ца хезна суна Европехь сайца къамел динчу наха Кадыров хестош къамелаш деш, дуьйцу Исхановс. Кадыровна хьалха хьесталуш деш ду иза Ампукаевс. Цуьнгара цхьа пайда хиларе сатуьйсуш. Дела а хестор воцу кеп лелош Кадыров хестош ву иза. Ампукаевн декъалвар эхь ду. Цхьа хан яьлча Кадыров хир вац. Гучудевр ду цо лелийна зуламаш. ТӀаккха шен берийн бераш муха хетор ду цо ша хӀинца яздинчух? Нохчийчуьра Ӏедалхой массо а агӀор шаьш Кадыровна муьтӀахь хилар гайта гӀерта, боху республикерчу юкъараллин тергаман комиссин декъашхочо Аслана. Уггар со цецвоккхург ду, церан хьажарехь самалделлачу кепехь ирсе хилар, Кадыровна улле дӀахӀоттарна шаьш там хилла иссолгӀачу дуьнен тӀехь болуш санна лелар. Сой кхетийта гӀерташ ву со Ӏедалхой бакъбеш. Церан доцуш биса хӀума ду: кӀеда гӀант, хьал, куьйгалла дечохь хилар, ахча. Амма мугӀарерчу стагана иза хӀунда оьшу, дерриг кегаделла Нохчийчохь? Нагахь хьо виъ лар текхаш, хьесталуш велахь, хьо патриот ву, ткъа дуьйлало, критика еш, хьо халкъан мостагӀа ву, дуьйцу Аслана. Ампукаевс ша комментарешкахь шен махкахошка критика йича дӀахьедар дина, ша церан цӀарах бюллетенаш ца кхиссина аьлла. Баккъал а ца хетара суна республикан куьйгалхоца декъалвар харжамийн кампани йолуш харжамхойн тешамах зулам дар санна тӀеоьцур ду. Тоьшалла до, шу цӀарах бюллетенаш чу ца кхиссина. Шу цӀарах гӀоле йинарш совгӀат а ца эцна, хаам бина Ампукаевс.